Happy birthday, Sel. So hello friends, bahai tongbai comment khai sadi. Hingke tini hingke chwng chini Sel bro ni bini birthday, hingke bo chwng invite khaikha. Tini 4 tarik bwla hingke chwng thanglai nai tongo, hingke tini khe kunu moto vlog liya, just vlog sing sinai. Hingke chwng bini birthday o tam khai, tamo khaya, tam wng, tam wngya, amo no nai tongdi paithak jora. Hingke finally tabuk chwng Khumulwngo sokpaigra kha, hingke Khumulwng ni Dukmali o. Hingke chini Sel bro ni birthday bo 2ta 3ta hai rok wngmano, sarigono. Hingke mana sing sinai cha, hingke tam khaijak, tam khaijak nai tongdi, tesak vlog. So friend, hingke moto vlog khaya bono ma khaikha. Hingke Dukmali o phaimani to je dugan, amo dugan off, hingke aro hamaliya ta, hingke nokho sinai Dukmali ni. Tabuk kisa college digi thang hai gina, hingke o phungni view no hari pura phung hai si siko, yang le 10ta tam tongkha, haiphano se phung hai siko, ta phano se 10ta hai. Biya hana sino, biya dugan da. Hingke chwng chini friend bai malaimani, hingke bo dogano thannaio. Hingke tini chini Sel ni birthday, hingke birthday o bahai wng abo phunukgani ta chwng nokno. Hingke sabo norok to bung samai bai siniya bo wng tongmani hai da. Hingke thumbnail o to nugui tongkha na, thumbnail to rwjak nuknai. Hingke omo khe Reang chomani, Reang kaisa tong siro oro. Reang agi kwbangma tongmani, ta khe kaisa tong siro. Ta kaisa kok khe ang nokno obono sanai je ang Q&A video swnamna hwnmani, a video o norok thangwi comment khaidi, hingke a video bisi norok nukya bo baksa wng tongkha na, views bo kaya wng tongkha a video, tamni khe channel kisa down hai wng tongkha ang video dayani bagwi. Hingke norok a video no thangwi aro ano je swngna muchungmani abo comment khai rwdi, hingke ang Q&A video nokni swngmungni answer ang datin tunai, hingke aphuru norok naimanai ta, hingke abagwi norok a video o thangwi comment khaidi, norok je swngna muchungmani swngmano, hingke je swngnai to swngjak ang saimano, je swngjakya rok ta. Oh, ho, ho, kwchangmani, kwchangmani, kwchangmani. Chwng tabuk khe thong thong o sokpaigra kha. O, tam khaisa oro colour rok swrwi tongna. Thong thong bazar. Hingke oro kaisa Judo hall bo tongo. Thong thong o. Oro library tongo kaisa. O ma, kwchangmani, kwchangmani, ang aina off khaimani sini helmet ni. Pura bike aske tha. Ani bwswk speed o 44 rok si, 43, 42 rok. Aske no, oh, rak sai tongkha, rak sawi, rak sawi. Friends, final chwng tabuk khe college o sokpaigra kha, iko college ni view. Chwng to college o phaiya bwla. Hingke college o baksa exam tongnai rok ni phai, exam rwnai rok phaio, chwng phaiya. Chini exam choliya kho, kaisa tongo, internal exam tongo, abo hingke 9 tarik o, tai hingke final wngnai ta. A final hingke 18 tarik theke exam. Hingke oro kaisa ITI college tongo. A few moments later. So friends, finally chwng tabuk khe iko Narwai o jaga sokphaikha, hingke o jaga birthday, chini Sel bro ni birthday, hingke oro borok motamoti phaijakno, tobo tamo chwngno first sokphaidrop phai wngkha, tei bwla tongna borok. Narwai, iko Narwai nok oro, wow. Hingke iko borok bo, borok aro bike tinta, hingke khe tabuk borok naisingnai ta, borok phaina hwnbla teibo tongkho, hingke chwng sokpaigra kha borok bai baksano. Hingke naitongni norok sak vlog no. Hingke chini Sel bro no tam tam twijak bo. Birthday boy. Tam twijak jaswk. Oh, saimala liya tam nani kubang aswk. Oh, tam tam nari. Tam tam tubai khe bo. Hingke bini bo cake rok na oro paper dajak. Hingke omo charna bagwi tu hai biya ta bo. Borok phai be ko hai phero. Abo hingke oro cake khuluk laikha, hingke borok rok iko nai naidi, chwla mang, bwrwi rok aswk kwrwi, je borok rok mang. Hingke unboxing khai tongkha ta. Pani mo gari hang tongkha le. Tabuk khulugwi tongkha. Oh, bini cake. Control. Kisa sa nugwi tongkha. Finally ko. Happy birthday, Sel. Oh, yes. समझ रहे हो आप? समझ रहे हो? Borok onek bangkha, hingke chwla rok simi ta, hingke bwrwi rok aswk kwrwi, hingke chwla rok simi nai naidi, tei oro bwrwi rok kwrwi. Hingke khe Birthday to choli tongkha, hwnkhe naitongdi norok. 2 bai 0 no. Kaisa gan tamo de, birthday kaisa. Hello. Finally. Hey, Sukendo. Birthday to you. Happy birthday, Sel bro. Happy birthday, Sel bhai. Happy birthday, Sel ma. Bini sini tongo, Sel 007 hinai. Happy birthday, Sel. Nini ayuk no log rwgadi sukrui. Oh, happy birthday hina bole. Happy birthday. Ready? Nice, nice. Nice. Oi, agra, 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 agra. System phar denge. Chup! System phar denge. Cake ka kya? Satani, satani. Cake 1500 dam ne. Ai, ye si uthai por la. Candle nor kare, candle nor kare. Ma candle nor kare, candle, candle nor kare. Kitne dani kintu. Hey, bin yaar. Yaar no sang tu kar de. Candle nor, candle. Yaar bhiya. इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? Noro yaar bai yaar lai di. Je sili siri. Sindul hai sili siri. Wah, wah. Ye. Cake ka. Borok hwnkhe aswk to chwla rok mang bangkha ta. Bini dol bwrwi kwrwi bwla chwla rok mang. Finally, chini Sel bo cake rai paikha, hwnkhe borok rok oro nai kuthumjak, hwnkhe bini chamung yango, hwnkhe jotono rwjaknai, hwnkhe no aswk hor ni bagwi aswk clear hai kaya wng tongkha, tamni khe hor ni bagwi ta, hwnkhe taisi sanja o camera hamya wng thang bwla, hwnkhe hor ni bagwi clear wngya wng tongkha, hwnkhe je nukmani aswk kaham, hwnkhe naitongdi norok se aswk vlog paiya kho. O misti no uweng talangana cake bai oro dalai borok. Yang khulogwi bak de. First gift. Khulogwi rwphai de. Ang cake da. Samung bo birthday boy bak tong. Hwnkhe yango bini yar hwnkhe bono help khaio cake rawi. Omo je sar mani ah jaga dao ta misti bokhok dao tamo singnat bokhok da semiya. Ah jaga dao cake. Bini yar help. Yang Sumon to khe danai. Hwnkhe sabo khuloknai sa, khuloknai khe saimiya, hwnkhe oro bangnai bagwi tonglaikha. Hwnkhe naina rikina ta dalai. Bwswk tongthok kana abo rang bai paide mano. Sabono sabaliya bwswk. Abo rang bai paimaya na? Paimiya abo rang bai. Bwkha uri sakana. Bwkha to urliya haibano jagan tongkha. Khusi ek kha. Na swng. Ino thek khosa jire. Ang khosa sini first. Ang first mankha. Ei khosari na. Ang bo tamo ang bo bangnai se. Ei nwng second nwng thangkhe. Second nwng thangkhe. Ei khosari ai kino. Cake mankha. Ano dek chajak nwng chabai sidi. Birthday boy ni ang cake cha rwkha. Tei odek sili sin tei kisa cha. Yang khaksa debra yagra. Chari, chari. Amang chara hanya mani. Ye odek chari khe birthday boy ni. Boro sila ko bo. Oja ma hoisinai. Hor wng tongkha, hor mar khe hor wngkha. Nini sai phung laio. Ei aswk clear hai wngliya, tamni khe borok niko je nukmani aswk no kwchak kwchak nukha horni bagwi. Oh, bini yani gift. Wah, Risa, bini yani bai bo kaisa gift rwkha. Risha. Mare nani gift rwmani. Bini mare kisa bwskango nukjak phainani mai kobogo. Bini mare bono gift rwmani, tam gift rwkha bo nailaigina. Oi, tam gift wngkha bo. ओ भाई साहब, ये कौन है? Montango. Montango. Iko, iko, yang sana dia. O yang tong hani. Iko yang tong, iko yang tong. O yang tong. Bini mare gift rwmani abo. Bono kaisa cup, bini photo bai abo. Friends, hingke iko birthday boy. Hingke nwng kaisa kok kwchana muchungmani ke, mane nini birthday je phaiya rok, borok video nai tongkhe nwng bono tam sanai? Mane kuno sana muchung, joli bongno. Khatang. वाह, क्या एक्टिंग कर रहा है। Bong tei je. Ya, abo to tai ta khaini hera. Ang to bongno invite khaikha, ang to khamai ta himle ani achaima salba kisa manjak phaidi. Hai na, mane manjak phaidi jesuk borok mano, mane ang ani bwkha sarago ta. Hingke ang je invite khaimani hingke 50 jona hai kao do. Tini oro borok ale khaini mani 26 ja 27 ji. Oh. Tai bwswk mena se kanai di. Tai onek borok mane phaini bai phaiya da, mane ek wngkha, mane phai sok pai khe te bang thamu. Baksa busy rok phano wng mala. Ke phaimaya, baksa bai exam tongmani sao khna. Ke baksa ba tam tam jani sao, asa ang sai, asa sabai liya. Mane phaimaya ni sao ta. Kisa no problem ma mai ta. Oh. Ke bor to bis chale khumung rok baksa to. Ke baksa to ai tanglang tongo. Ke palai bang tongo. Ke borok phaima mai liya. Ke yang cameraman to. Hai phano je phaimaya phano video ni tola happy birthday Sel hin sir ke bo comment pori nai video ni. He da? Nwng comment pori nai. Jotono phaiya phano kuno ya. Ang masuk na gana. Jimai tai tang khaina he da. Bo next. Mane busy rok ni phan phaimaya ang mano. Abo kuno ang kuno joli ya. Next year o phaidi ta he da. Next year to khai thanai. Next year o taisa kiphil phaipinai o birthday achaima din. Tai bisi ya dolo hain phaipinai ko January se habo ka he da. Ga tai bwswk ba. Tai ko 12 mas, tai 11 mas kwlaio. Nini tini din no ge sai khna sita, tuma date rok, sal rok. Ani achaimani sal hwnkhe 4 tarik 1 mas, mane January ta, 2004, 2004 aswk ta. Din khe? Din hwnkhe to Thursday kwlaio. Thursday. Sukubar kwlai khna. Sukubar. Hwnkhe khna khna norok birthday boy ni khuktwi no, hwnkhe nini video bo oro no paisinai, hwnkhe jotono no. Tada. Ya dol ang taisa mask no karon tongo do. Abo kisa ani o braces no to buj gap samiya mane ani bo ano braces khlai rw ta. Ang bagwi ang mask no thumo. Abo bai kisa dini makani camera chalai kha lachi suka pura. Kunu kunu jaga rogo to ano fans rok nukbai simi no. Ke ang tai tei khaisino bui cha khangkha to ang to kegra phuru to mask thum rai malai le he da na. Ya on bagwi ta ke nukbai si to. Ke ta khoi go. Ta khoi mi mask thum mask thum. Tara jotono hor kaham, good night. Hello friends, ke nukha norok birthday o tam wngkha, tam wngya. Hingke jora naitong bagwi jotono no hambai puila no. Hingke ani camera hor wngkha khe kisa rumu duru duru hai wngwi aswk chathai wng thango. Hingke birthday to chwng to bono kuni gift ri maliya to bini birthday thangwi. Bo bai malai khe bo bai birthday paisa jora rwkha bono. Hingke so khe tini video norok nukha na bahai wngkha, bahai wngya, hingke chwng enjoy khe rikha, chalai kha. Hingke next video naitongdi, jotono phainai, hingke jotono no hor kaham tai tada.